ce mage qui d'un mot renverse la nature n'a choisi pour palais que cette grotte obscure. La nuit, qu'il entretient sur cet affreux séjour, ouvrant son voile épais qu'au rayon d'un faux jour de leur éclat douteux, n'admet en ces lieux sombres que ce qu'en peut souffrir le commerce des ombres. N'avancez pas! Son art, au pied de ce rocher, a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur invisible, où l'air en sa faveur devient inaccessible et lui fait un rempart, dont les funestes bords sur un peu de poussière étalent 1000 morts. Jaloux de son repos plus que de sa défense, il perd qui l'importune ainsi que qui l'offense, si bien que ceux qu'amène un curieux désir pour consulter Alcandre attendent son loisir. Chaque jour il se montre, et nous touchons à l'heure où, pour se divertir, il sort de sa demeure. J'en attends peu de choses. Il amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne incessamment? Une obstination à te montrer sévère l'a banni de ta vue et cause ta misère. Qu'on vint au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité. Oracle de nos jours qui connaît toutes choses, en vain de ma douleur je cacherai les causes. Tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur, et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli. Et pour mes injustices, tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Je le tiendrai rendu si j'en sais des nouvelles. L'amour, pour le trouver, me fournira des ailes. Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fut-il au bout du monde? On m'y verra voler. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Vous reverrez ce fils plein de vie et d'honneur. De son bannissement, il tire son bonheur. C'est peu de vous le dire. En faveur de Doran, je veux vous faire voir sa fortune éclatante. Les novices de l'art, avec leurs sang et leurs mots inconnus qu'ils feignent tout-puissants, leurs serbes, leurs parfums et leurs cérémonies, apportent au métier des longueurs infinies qui ne sont après tout qu'un mystère pipeur pour se faire valoir et pour vous faire peur. Ma baguette à la main, j'en ferai davantage. Jugez de votre fils par un tel équipage. Eh bien, celui d'un prince a-t-il plus de splendeur et pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour fraternel, vous flattez les tendresses. Mon fils fait-moi le regard porter ses richesses. Et sa condition ne saurait endurer qu'avec tant de pompe il ose se parer. Sous un meilleur destin, sa fortune rangée et sa condition avec le temps changée, personne maintenant n'a de quoi murmurer qu'en public de la sorte il aime à se parer. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais parmi ses amis, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Je vais de ses amours et de tous ses hasards vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie et tous ses accidents devant vous exprimer par des spectres, pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Mon cavalier, de grâce, il faut faire retraite et souffrir qu'entre nous l'histoire en soit secrète. Pour un si bon ami, je n'ai point de secret. Il nous faut sans réplique accepter ses arrêts. Je vous attends chez moi. Ce soir, si bon lui semble, il vous apprendra tout quand vous serez ensemble.
Ce mage qui d'un mot renverse la nature n'a choisi pour palais que cette grotte obscure. La nuit qu'il entretient sur cet affreux séjour, n'ouvrant son voile épais qu'aux rayons d'un faux jour, de leur éclat douteux n'admettent en ces lieux sombres que ce qu'en peut souffrir le commerce des ombres. N'avancez pas. Son art au pied de ce rocher a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur, invisible, où l'air en sa faveur devient inaccessible et lui fait un rempart dont les funestes bords sur un peu de poussière étalent 1000 morts. Jaloux de son repos plus que de sa défense, il perd qui l'importune, ainsi que qui l'offense. Si bien que ceux qu'amène un curieux désir pour consulter Alcandre attendent son loisir. Chaque jour, il se montre, et nous touchons à l'heure où, pour se divertir, il sort de sa demeure. Quand c'est assez, je sais ce qui l'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Vieillard, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne incessamment? Qu'une obstination à te montrer sévère l'a banni de ta vue et cause ta misère? Qu'en vain, au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité? Oracle de nos jours qui connaît toutes choses, en vain de ma douleur je cacherai les causes. Tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur, et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli, mais pour mes injustices, tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants, rends-moi l'unique appui de mes débiles ans. Je le tiendrai rendu si j'en sais des nouvelles. L'amour, pour le trouver, me fournira des ailes. Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fût-il au bout du monde, on m'y verra voler. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Vous reverrez ce fils plein de vie et d'honneur. De son bannissement, il tire son bonheur. C'est peu de vous le dire. En faveur de Dorante, je veux vous faire voir sa fortune éclatante. Les novices de l'art, avec tous leurs encens et leurs mots inconnus qu'ils feignent tout-puissants, leurs herbes, leurs parfums et leurs cérémonies, apportent au métier des longueurs infinies, qui ne sont après tout qu'un mystère pipeur, pour se faire valoir et pour vous faire peur. Ma baguette à la main, j'en ferai davantage. Jugez de votre fils par un tel équipage. Eh bien, celui d'un prince a-t-il plus de splendeur? Et pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour paternel, vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point du rang à porter ses richesses, et sa condition ne saurait endurer qu'avec tant de pompe il ose se parer. Sous un meilleur destin, sa fortune rangée, et sa condition avec le temps changée, personne maintenant n'a de quoi murmurer qu'en public
De la sorte, il ose se parer. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais parmi ses habits, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié ? Je vais, de ces amours et de tous ces hasards, vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion vous pourriez voir sa vie, et tous ces accidents devant vous exprimer par des spectres pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Mon cavalier de grâce, il faut faire retraite et souffrir qu'entre nous l'histoire en soit secrète. Pour un si bon ami, je n'ai point de secret. Il vous faut sans réplique accepter ses arrêts. Je vous attends chez moi. Ce soir, si bon lui semble, il vous apprendra tout quand vous serez ensemble. Ce grand mage dont l'art commande à la nature n'a choisi pour palais que cette grotte obscure. La nuit qu'il entretient sur cet affreux séjour, n'ouvrant son voile épais qu'aux rayons d'un faux jour. De leur éclat douteux n'admettent en ces lieux sombres que ce qu'en peut souffrir le commerce des ombres. N'avancez pas! Son art, au pied de ce rocher, a mis de quoi punir qui s'en ose approcher. Et cette large bouche est un mur invisible, où l'air en sa faveur devient inaccessible, et lui fait un rempart dont les funestes bords sur un peu de poussière étalent 1000 morts. Jaloux de son repos plus que de sa défense, il perd qui l'importune, ainsi que qui l'offense. Si bien que ceux qu'amène un curieux désir pour consulter Alcandre attendent de son loisir. Chaque jour il se montre, et nous touchons à l'heure que pour se divertir il sort de sa demeure. Dorante, c'est assez. Je sais ce qui l'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Mère, n'est-il pas vrai que son éloignement par un juste remords te gêne, incessamment? Qu'une obstination à te montrer sévère l'a banni de ta vue et cause ta misère? Qu'en vain, au repentir de ta sévérité, tu cherches en tout lieu ce fils si maltraité? Oracle de nos jours qui connaît toutes choses, en vain de ma douleur je cacherai les causes. Tu sais trop quelle fut mon injuste rigueur, et vois trop clairement les secrets de mon cœur. Il est vrai, j'ai failli, mais pour mes injustices, tant de travaux en vain sont d'assez grands supplices. Donne enfin quelques bornes à mes regrets cuisants. Rends-moi l'unique appui de mes fragiles ans. Je le tiendrai rendu si j'en sais des nouvelles. L'amour, pour le trouver, me fournira des ailes. Où fait-il sa retraite? En quel lieu dois-je aller? Fut-il au bout du monde? On m'y verra voler. Commencez d'espérer. Vous saurez, par mes charmes, ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Vous reverrez ce fils, plein de vie et d'honneur. De son éloignement, il tire son bonheur. C'est peu de vous le dire. En faveur de Dorante, je veux vous faire voir sa fortune éclatante. Les novices de l'art, avec leurs encens et leurs mots inconnus qu'ils feignent tout-puissants, leurs herbes, leurs parfums et leurs cérémonies, apportent au métier des longueurs infinies, qui ne sont après tout qu'un mystère pipeur pour les faire valoir et pour vous faire peur.
ma baguette à la main, j'en ferai davantage. Jugez de votre fils par un tel équipage. Eh bien, celui d'un prince a-t-il plus de splendeur? Et pouvez-vous encore douter de sa grandeur? D'un amour maternel, vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point du rang à porter ses richesses, et sa condition ne saurait endurer qu'avec tant de pompe, il ose se parer. Sous un meilleur destin, sa fortune rangée, et sa condition avec le temps changée. Personne maintenant n'a de quoi murmurer qu'en public de la sorte il ose se parer. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais parmi ces habits, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Je vais de ces amours et de tous ces hasards vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie et tous ses accidents devant vous exprimer par des spectres pareils à des corps animés. Il ne leur manquera ni geste ni parole. Ne me soupçonnez point d'une crainte frivole. Le portrait de celui que je cherche en tout lieu pourrait-il, par sa vue, épouvanter mes yeux? Mon cavalier, de grâce, il faut faire retraite et souffrir qu'entre nous l'histoire en soit secrète. Pour un si bon ami, je n'ai point de secret. Il vous faut, sans réplique, accepter ces arrêts. Je vous attends chez moi. Ce soir, si bon lui semble, elle vous dira tout quand vous serez ensemble.